ถึงเรื่องสปิลเวย์นะคะแต่ว่าสปิลเวย์ก็คือโอเคเดี๋ยวอาจารย์ให้คุณดูเพื่อคุณมีภาพเนาะเวลาเราสอนออกแบบไปคุณจะได้เข้าใจนะคะซึ่งอาจารย์เคยบอกคุณแล้วว่าเวลาเราสร้างเขื่อนนะคะคุณจะเห็นว่าฝั่งซ้ายของรูปเนี่ยมันจะเป็นแนวของเขื่อนนะคะด้านขวาที่มีประตูเนี่ยก็คือจะเป็นอาคารระบายน้ำล้นนะคะด้านบนที่เป็นผิวน้ำก็คือเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะก็คือตัวของสปิลเวย์เนี่ยจะทำหน้าที่ระบายน้ำล้นชื่อของมันก็คืออาคารระบายน้ำล้นนั่นหมายความว่าน้ำที่เกินความต้องการจะล้นผ่านอาคารนี้แล้วก็ออกมาทางด้านท้ายน้ำนะคะ And store it for use in water supply, irrigation, hydropower, or flood control. But sometimes we have to let some water go. Whether we need it downstream or the impounded water behind the dam is simply too full to store anymore, nearly every dam needs a spillway to safely discharge water. Hey, I'm Grady, and this is Practical Engineering. On today's episode, we're talking about spillways. This episode is sponsored by Skillshare. More on that later. To understand spillways, we first have to understand hydrology. More specifically, we have to understand the tremendous variability in inflows that can affect dams and reservoirs. Designing a dam would be simple if rainfall and snowmelt were consistent throughout the year. In fact, most dams wouldn't even be necessary since hydrologic variability is อันนี้ก็คือเขาอธิบายว่าในกระบวนการของทางอุทกวิทยานะคะก็คือน้ำที่จะเข้ามาในบริเวณที่เป็นอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็คือมาจากน้ำที่เกิดจากฝนตกเนาะแล้วก็ที่อยู่ในพื้นที่รับน้ำบริเวณเหนือน้ำแล้วก็เขาบอกว่าในบางกรณีที่เป็นต่างประเทศก็คือน้ำจะเกิดขึ้นจากการละลายของหิมะนะคะซึ่งพอน้ำเนี่ยมันเข้ามาในบริเวณอ่างเก็บน้ำซึ่งคุณจะเห็นว่าภาพที่เรามองเนี่ยก็คือเรามองจากอ่างเก็บน้ำมันคุณเห็นไอ้คอนกรีตที่เป็นแถวยาวๆก็คือเป็นตัวเขื่อนเป็นตัวเขื่อนที่เป็น gravity dam เนาะถ้าเกิดเราตัด cross section มันก็คือจะเป็นหน้าตัดเขื่อนประมาณนี้นะคะถ้าเราดูตัวอย่างเขื่อนในเมืองไทยก็คือคุณเห็นว่าจะคล้ายๆกับเขื่อนขุนด่านปราการชนเนาะบริเวณด้านหน้าก็คือจะเป็นน้ำที่คุณเห็นเป็นประตูสีส้มๆตรงนี้นะคะบริเวณที่เป็นประตูสีส้มๆก็คือเป็นสปิลเวย์ซึ่งคุณจะเห็นว่าระดับของประตูสีส้มเนี่ยมันจะอยู่ค่อนข้างสูงนะคะฉะนั้นพอน้ำที่เกินระดับที่เราต้องการเนี่ยมันจะล้นข้ามไปทางช่องประตูสีส้มนั้นลงไปทางด้านท้ายน้ำ reason why most dams exist in the first place, to provide storage of water and smooth out the ebbs and spikes of inflows to protect us from flooding or so that the water can be used to meet our needs throughout the year. But those spikes in inflow can be enormous. It's not unusual for a watershed to generate the majority of its entire annual volume of water in a single storm event. Those inflows can reach a reservoir with very little warning, so dams need to always be ready to handle major storm events. As far as infrastructure goes, dams are fairly risky. Depending on the size of the structure and what's downstream, the failure of a dam can be catastrophic. In fact, some of the worst human-caused disasters in history have been failures of dams. For this reason, they're often required to withstand the biggest storm that we could possibly conceive, called the probable maximum flood. It's too expensive to build a dam so tall that it can store the entirety of this flood. On the other hand, we can't just let the flood overtop the dam because flowing water can damage and destroy the structure. So in most cases, dams are designed with at least ก็คือเขาบอกว่าน้ำเนี่ยปกติเนี่ยเราจะเก็บกักด้านเหนือน้ำเนาะฉะนั้นปกติเขื่อนทุกเขื่อนเนี่ยจะป้องกันไม่ให้เกิดน้ำโอเวอร์ท็อปก็คือล้นข้ามเขื่อนฉะนั้นเวลาน้ำล้นข้ามเขื่อนแล้วเราไม่ได้โปรเทคไว้
หรือเราไม่ได้ออกแบบให้มันเป็นทางน้ำเนี่ยโอกาสที่น้ำเนี่ยจะไปกัดเซาะด้านท้ายน้ำเนี่ยจะมีสูงมากพอกัดเซาะด้านท้ายน้ำสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวเขื่อนเนี่ยจะพังนะคะก็คือเกิดการเกลี่ยของตัวเขื่อนนะคะซึ่งที่เราเรียกว่าเขื่อนแตกนะคะฉะนั้นปกติเขื่อนที่เป็นคอนกรีตเนี่ยก็ยังให้เกิดโอเวอร์ท็อปได้แต่ว่าโอเวอร์ท็อปแล้วไหลในชั้นแนลที่เราออกแบบไว้นะคะแต่ไม่ใช่โอเวอร์ท็อปตรงไหนก็ได้เพราะว่าถ้าโอเวอร์ท็อปไปตรงไหนก็ได้แล้วเราไม่ได้ออกแบบไว้เนี่ยโอกาสที่น้ำกัดเซาะด้านท้ายน้ำเนี่ยจะมีสูงมากนะคะดังนั้นอาคารที่เราจะออกแบบเพื่อปล่อยน้ำออกจากเขื่อนกรณีที่มันขึ้นสูงเยอะๆเนี่ยเราจะปล่อยผ่านอาคารที่เรียกว่าอาคารระบายน้ำล้นหรือ spillway นะคะ So in most cases, dams are designed with at least one spillway, a structure that can safely discharge floodwaters. อาคารตัวนี้นะคะเรียกว่า spillway ที่เป็น truth spillway นะคะหรือว่าอาคารระบายน้ำล้นแบบรางเทซึ่งเราเนี่ยจะเรียนอาคารประเภทนี้นะคะสำหรับคอร์สนี้ซึ่งคุณเห็นว่าไอเนี่ยเรามองจากด้านท้ายน้ำขึ้นไปนะคะก็คือเหนือสะพานอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นอ่างเก็บน้ำฉะนั้นคุณเห็นว่าตรงที่ระดับ3เนี่ยมันเป็นระดับเก็บกักถ้าเกิดเกินระดับเก็บกักน้ำก็จะล้นมาทางด้านท้ายน้ำนะคะ Without causing injury or deterioration to the dam. The water stored behind a dam is called its reservoir, and the term spillway is usually reserved for a structure that releases excess inflows when the reservoir is already full, for example, a big flood or heavy snowmelt. This distinguishes spillways from other structures that provide releases from reservoirs like intakes that serve pump stations and penstocks that serve hydro turbines. Because of the variability in inflows, many large dams have 2 or more spillways. The smaller one is called a principal or service spillway that passes normal inflows when the reservoir is full, and the other one is called the auxiliary or emerges. คุณจะเห็นว่าอันนี้เป็นเลเยอร์ของตัวเขื่อนเนาะตรงกลางก็คือจะเป็นตัวเขื่อนด้านบนก็เป็นอ่างเก็บน้ำด้านล่างจะเป็นด้านท้ายน้ำนะคะในกรณีนี้คุณเห็นว่าตัวอ่างเก็บน้ำค่อนข้างใหญ่มากเขาออกแบบ spillway เป็น2 ส่วนนะคะส่วนแรกเรียกว่า principal spillway หรือว่า service spillway นะคะอีกการหนึ่งก็คือเป็น auxiliary spillway ก็คือเป็นระบายน้ำฉุกเฉินนะคะก็คือแสดงว่าน้ำเนี่ยถ้าเป็นในภาวะปกติมันจะระบายผ่าน principal spillway ก่อนนะคะถ้าเกิดมันมากเกินที่ความสามารถของตัวแรกจะระบายได้นะคะมันจะมาเพิ่มที่ตัวที่2นะคะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทำมาทั้งหมดเพื่อป้องกันตัวเขื่อนที่เป็นตรงกลางนะคะป้องกันไม่ให้เกิดโอเวอร์ท็อปของน้ำข้างตัวเขื่อนซึ่งคุณจะเห็นว่าเขื่อนอันนี้เป็นเขื่อนถมนะคะโอเคพอมันเป็นเขื่อนถมปุ๊บการโอเวอร์ท็อปเนี่ยยิ่งสร้างความเสียหายกับตัวเขื่อนได้มากนะคะ Spillway that only engages during extreme events. Depending on the design, the auxiliary spillway may only flow for a few scary moments in a dam's entire lifetime. Because of that, they can be as simple as an excavated channel cut around the dam. It might not last very long, but it can protect the dam from failure in an extreme situation and be repaired afterwards. No matter how it flows, a spillway has 3 main jobs, and there is a wide variety of structures that can accomplish these objectives. But I think if you're going to demonstrate a spillway on the internet, there's only one obvious choice for the model. อันนี้ก็เป็น spillway อีกประเภทหนึ่งนะคะก็เรียกว่า manifold หรือว่า spillway แบบปากแปรหรือดอกผักบุ้งนะคะฉะนั้นตัว spillway ตัวนี้ในประเทศไทยก็มีเนาะแต่ว่าช่วงหลังๆเขาจะไม่ออกแบบประเภทนี้นะเนื่องจากว่ามันระบายน้ำได้จำกัดนะคะคุณเห็นว่ามันลักษณะก็คือพอน้ำเกินเนี่ยมันก็จะไหลดรอปลงไปข้างล่างนะคะก็เรียกดรอปอินเด็กแล้วก็มันจะมีท่อข้างล่างแล้วก็ทะลุไปทางด้านท้ายน้ำ Shaft spillway that has enchanted the internet with crazy vortex photos. And I built a model of one here in my shop, so we can use it to discuss the basic functions of a spillway. And the first basic function is the most obvious, to manage the water level in a reservoir. Amortiguators get a class of spillways we call uncontrolled. In general, they're set and forget. There are no gates or moving parts to manage. They regulate the reservoir simply by existing. If it gets too high, the water flows out and the pool goes down. If the pool
pool is below the crest, no water is released, and the level goes up as precipitation makes its way into the reservoir. Most uncontrolled spillways are weirs, which I covered more in a previous video. A weir is simply a structure that allows water to pass over its crest. The morning glory acts like a circular weir at first, but as the water level goes up, the bell mouth chokes and the behavior changes. This type of spillway is used in narrow canyons where there isn't much room for a more conventional overflow. Uncontrolled spillways normally need to be pretty big to handle even the อันนี้คุณจะเห็นว่าเป็นสปิลเวย์แบบชูสสปิลเวย์นะคะ แล้วก็ตรงหัวเนี่ยเป็นเวียนะคะ เป็นโอกี้เวีย ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนแบบนี้นะคะ เป็นแบบที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือคุณจะเห็นว่าระดับสันด้านบนนะคะสันด้านบนเนี่ยจะเป็นระดับเก็บกักฉะนั้นเมื่อไหร่ที่น้ำเกินระดับเก็บกักน้ำก็จะล้นข้ามสันหมายลงมาด้านล่างเข้ามาหาตัวเราเนี่ยเราจะเรียกว่าส่วนของชูตหรือว่ารางเทนะคะซึ่งจะนำน้ำเนี่ยลงไปด้านล่างนะคะทางด้านท้ายน้ำ largest storms that a reservoir might face without any moving parts. That can get expensive quick, so an alternative can be to use controlled spillways with different types of gates. The gates add complexity to a spillway, but they can also reduce its cost by providing flexibility and discharge capacity, allowing อาจารย์อยากให้คุณดูภาพนี้นิดหนึ่งนะคะบริเวณนี้ก็คือเป็นตัวบานประตูสปิลเวย์นะคะพอน้ำออกมาปุ๊บคุณจะเห็นว่าตรงนี้เป็นคล้ายๆเป็นซี่ๆอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเรียกว่าอาคารสลายพลังงานซึ่งจะเรียนในบทถัดไปนะคะก็คือน้ำที่ออกมาเนี่ยมันความเร็วค่อนข้างสูงฉะนั้นก่อนที่จะปล่อยด้านท้ายน้ำจะผ่านอาคารสลายพลังงานของนะคะ or a smaller overall structure. The gates can be operated to match the size of any storm event, even if the spillway is relatively small. The next job of a spillway is to safely convey flow to the downstream side of a dam. In most spillways, including my model,